Hoy nos fuimos a pescar con cuerda y vean las sorpresas que nos tiene este maravilloso río. ¿A quién no le gustaría este pescado frito, ahogado en salsa de tomate, donde los sabores de la salsa de tomate te recuerden tu niñez, acompañado de papas fritas y patacones crujientes, unas tortillas doraditas y una sabrosa piña asada? Una delicia, donde experimentamos una gran conexión con la tierra y el río que solo la pesca nos da.